alhamdulillah wa warahmatullahi wabarakatuh Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi Wa man tabi'ahu huda amma ba'd ba Telah berkata Syekh Siddiq al-Madani Beliau adalah murid daripada Syekh Saman al-Madani Aku kata beliau Setelah mendengar dari guruku sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah disampaikan oleh guruku inda zikr salihin Tanzilur Rahmat Ketika dibacakan riwayat hidup orang saleh turunlah beberapa rahmat kepada orang yang mendengar orang yang membacakan dan seluruh yang hadir di dalam majlis dan yang kedua beberapa murid-murid yang dahulu mereka suka mengarangkan riwayat hidup guru mereka yang kemudian dibacakan riwayat hidup guru tersebut pada ketika haulnya maka dengan dua sebab tersebut pertama hadis yang disampaikan guruku yang kedua murid-murid yang dahulu mengarang riwayat hidup gurunya terdoronglah hatiku untuk mengarang akan riwayat hidup guruku guruku kata beliau adalah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Seman Al Madani atau yang dikenal dengan Syekh Seman Al Madani beliau adalah ahli syari Ahli tariqah Ahli hakikah Beliau seorang alim Beliau seorang habib Duryatnya Rasulullah Beliau adalah walinya Allah subhanahu wa ta'ala Di antara bukti kewalian Syekh Saman al-Madani radhiyallahu an Bahawa ketika beliau sedang berkhalwat Maka datanglah di dalam khalwat beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Lalu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Memberi jubah putih kepada Syekh Seman Al-Madani Setelah itu beliau mengharap Kepada Syekh Seman Al-Madani untuk keluar Mengajar ilmu dan amal kepada masyarakat Apa kata Syekh Seman Al-Madani Ulun tidak akan keluar daripada khalwat ulun Kecuali perintah dari junjungan Nabi Besar Nabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam khalwatnya beliau itulah datanglah Rasulullah di dalam keadaan jaga tidak tidur maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada Syekh Saman Al-Madani untuk keluar daripada khalwatnya untuk mengajarkan ilmu mengajarkan amal maka pada ketika setelah mendapat izin daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan izin khas maka keluarlah seseman al-madani menyampaikan ilmu menyampaikan amal kepada masyarakat hingga beliau pun masyhur seperti Jelas dan johirnya matahari di tengah hari Siapapun melihat, siapapun mengetahui, siapapun mengaguminya Syekh Al-Madani radhiyallahu an adalah seorang wali Allah subhanahu wa ta'ala Yang barang siapa kita semua hadir di sini dengan rasa cinta dan suka serta meyakini bahawa beliau adalah walinya Allah Subhanahu wa taala maka kita semua mendapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala di antara rahmat yang Allah berikan kepada kita almaru ma'aman ahab kita mudah-mudahan dikumpulkan dengan orang-orang saleh karena sesungguhnya kita tidak punya apa-apa tidak punya amal ibadah yang dibanggakan tidak ada kelebihan yang kita miliki semua, semua itu, itu. Tidak ada artinya keselamatan kita tergantung orang-orang soleh yang bakal memberi syafaat kepada kita semua. Tapi jujur, malam ini kita semua ada cinta kepada seorang wali. Semoga cinta yang kecil ini menyebabkan kita dikumpulkan dengan orang-orang soleh, menyebabkan kita selamat daripada api neraka. Ya Allah, kami memang tidak punya apa-apa, tapi sesungguhnya kami alhamdulillah. Allah Ada punya cinta kepada kekasihmu Kepada walimu Jadikanlah cinta di hati kami Menyebabkan kami masuk surga berkumpul dengan mereka ya Allah Begitu juga orang tua kami Keluarga kami Orang kampung kami Orang yang membantu menolong semuanya ya Allah Berkat cinta di hati kami Masukkan kami ke dalam surgamu bersama orang-orang saleh. Kami tidak punya apa-apa ya Allah selain cinta kepada mereka, selain daripada sayang kepada mereka dan itu kami buktikan dengan berkumpul di dalam sebuah acara menyanjung, mengagungkan, membesarkan kewalian dan kehebatan orang yang kami cintai. Ini di antara tanda kewalian daripada Syekh Semann Al-Madani radhiyallahu an diriwayatkan bahwasanya sewaktu Syekh Seman Al-Madani dilahirkan oleh ibu beliau sudah Syekh Abdul Qadir Al Jilani itu datang di waktu beliau saat dilahirkan dan Syekh Abdul Qadir Al Jilani meludahi akan mulutnya Syekh Seman Al Madani maka sang ibu telah mengetahui akan kehebatan dan kebesaran anaknya ini sesuatu yang luar biasa yang dimiliki oleh Syekh Seman Al Madani radhiyallahu anhu Umur tujuh tahun sudah hafal Al-Quran dengan pasihnya. Bahkan umur sepuluh tahun sudah memiliki ilmu lautan dalamnya. Sungguh Allah telah pilih seseorang yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yaitu Sehseman Al-Madani radhiyallahu an. Di antara akhlak dan budi pekerti beliau beliau menebar kasih sayang bukan kebencian dan permusuhan beliau bahkan memberikan syafaat dan pertolongan serta berpikir agar orang selamat dunia dan akhirat seorang guru tidak akan memaksa muridnya untuk berubah seorang guru tidak akan memaksa muridnya untuk melaksanakan ibadah seorang guru ialah mengurus akan muridnya dia datang kepada Allah memintakan ampun buat murid-muridnya agar supaya murid-muridnya selamat dunia dan akhirat itulah Syekh Seman Al Madani punya akhlak punya budi pekerti punya kasih sayang dan di antara akhlak beliau Beliau selalu merasa bahawa beliau di dalam lautan rahmat Di dalam lautan ni'mat Hingga selalu bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala siang dan malam Karena beliau mengikut akan datu beliau yaitu Rasulullah Rasulullah pun mengikuti akan perintah Allah Wa amma bi ya rabbika fahadith Karena Rasulullah disuruh oleh Allah agar selalu memandang mengingat akan rahmat nikmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka beliau menuruti akan datu beliau. Beliau berusaha siang dan malam agar tenggelam di dalam lautan rahmat. Dan mulut ini selalu bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Alhamdulillah kita semua dengan Syekh Seman Al-Madani orang Kalimantan Selatan. Ada hubungan sederhana karena seorang ulama besar Kalimantan Selatan Syekh Muhammad Arshad bin Abdullah Al Banjari adalah salah satu murid daripada Syekh Seman Al Madani dan Alhamdulillah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Datuk Kelampayan ini ada di Kalimantan Selatan Alhamdulillah dengan kehadiran Datuk Kelampayan di Kalimantan Selatan orang yang mencintai beliau sama dengan mencintai guru beliau orang yang mengagungkan beliau sama dengan mengagungkan guru beliau maka mudah-mudahan dengan kecintaan kita kepada ulama, kepada wali kepada rasul, kepada nabi dan Sayyidul Anbiya Iwal Mursalin Semoga kecintaan ini menyelamatkan kita dunia dan akhirat Allah telah membuat cerita di dalam Al-Quran Bahawa anjing yang najisnya Mughallabah Yang sangat besar Karena cintanya kepada tujuh pemuda Yang selalu beriman kepada Allah Maka tujuh pemuda yang dikejar-kejar oleh orang kafir Hingga masuk ke dalam guha Anjing ini pun selalu menemani menjaga mereka di muka gua Maka kesetiaannya, cintanya kepada tujuh pemuda tersebut Menyebabkan bahwasanya anjing itu dimasukkan oleh Allah ke dalam surga Walaupun najisnya mukallawah Walaupun najisnya begitu besar Tapi cintanya kepada tujuh pemuda Yang disebut dengan ashab Al-Kahfi yang tertulis di dalam Al-Quran dengan Surah Al-Kahfi diceritakan bahwasanya anjing yang bernama Ketemir itu selalu menyayangi, menjaga, dan mencintai akan tujuh pemuda tersebut. Maka dengan sebab itu, Allah masukkan anjing itu ke dalam surga. Semoga malam ini. kita semua keluarga sahabat karabat semua orang-orang yang ada di Indonesia muslimin dan muslimat yang mencintai wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan diampuni Tuhan dosa zahir batin seumur hidup dapat rahmat yang luas dapat berkah taufik hidayah doa hajat dikabulkan mati membawa iman dan ma'rifat yang sempurna terkumpul di dalam surga bi ghairi hisab na'in nabiyin wa siddiqin والشهداء والصالحين